Bonjour. Cette émission fait partie d'une mini-série portant sur l'écriture. Aujourd'hui, nous vous présentons La Grande Autoroute Silencieuse, un poème en prose écrit et lu par Ioannis. Une autoroute, longue et lente, semblable à toutes les autres. Lignes blanches, hauts réverbères, véhicules affolés, macadam chaud, ferrailles en double sens. Une automobile, en particulier, est remplie de trois vieilles, le cou tendu pour voir la route. Elles sont petites, grosses et grasses. Tiens, un cercueil roulant. Une balade sur la haute voie, vent sifflant, un long chemin sur la route qui mène au sommet où la gloire n'est que sommaire, de graver son nom dans le béton. Sur le bas-côté, avant la venue de l'obscurité, s'ébattaient déjà des danseurs autour d'un des lampadaires qui suivaient la route de béton, tatoués de longues lignes blanches. Ces danseurs invoquaient la venue du courant électrique. Petit crépitement à l'intérieur de l'ampoule, et la lumière fut. Des moustiques s'écrasent sur le pare-brise d'une automobile, celle qui roule plus vite que les autres. Les autres voitures restent derrière, distancées par le farouche véhicule indomptable qui fend l'air jusqu'à arriver au bout de sa quête. Chevauché sauvage. La grande autoroute sans péage était déjà là il y a longtemps, et restera en place tant que des hommes assez fous prendront le chemin du voyage, pour traverser les plaines désertiques en direction de leur propre rédemption, en direction d'un purgatoire imaginaire, où dansent des poètes, où chantent les amoureux, où meurt le désespoir, où les vieilles dames n'ont que faire de leur âge. Des zèbres seront montés par des troubadours encapuchonnés, car ils peuvent être n'importe qui. Ceux-là n'auront nulle trompette pour provoquer l'annonce de la destruction. Armés de lutte, des milliers de zèbres taperont leurs sabots sur le macadam chaud, et de l'aube jusqu'après le crépuscule, et encore une autre aube ensuite vers le jour, et ainsi de suite. Et l'air sera déchiré par le bruit de pas de ces guerriers de l'amour, de la beauté. Des voitures suivront ce mouvement, et se mêleront au tumulte de la chevauchée sauvage. Les moteurs bourdonneront et feront résonner le vide de la plaine. Des prêcheurs s'installeront sur le bord de la grande autoroute pour bénir la noble quête. Le silence sera écrasé par les voix, les sabots, les machines bourdonnantes et l'air qui élève la poussière. Loin, plus loin, les océans des baleines entendront l'appel de la liberté ici exprimé, et ces baleines tueront les énormes navires et se feront pousser des ailes et des roues adéquates pour rouler aussi aux côtés de la marche. Les vagues seront soulevées par l'envol des gigantesques bestioles s'échappant. Emportés dans le sillage de ces créatures, il pleurera des poissons qui s'écraseront sur la plage et ne seront jamais remportés par la marée. Ces hommes, comme il y en a peu, mais que l'on voit partout, à la barre de leurs monstres mécaniques, jetteront les déchets de leur périple, empoisonnant la santé des animaux blancs et noirs, noirs et blancs. Les zèbres s'essouffleront, petit à petit, et les cadavres seront abandonnés sur le bord de l'autoroute. En voilà la cause de son silence, à cette grande autoroute. Les baleines mourront vite, ne pouvant plus respirer hors de l'eau. Les voitures, sans essence, n'avanceront plus. Elles aussi seront abandonnées sur le bas-côté. Les humains, affamés, se mangeront les uns les autres. Voilà la cause du silence de la grande autoroute. Un homme atteindra l'horizon et ne trouvera rien de ce qu'il a laissé derrière lui. Il va errer, serpentant sans conscience dans les lumières de l'horizon, où il ne saura même plus les raisons de sa venue. Silence.